La abeja macho muere tras aparearse y su cuerpo solo resiste 6 horas. La hormiga macho alada vive solo 12 horas después de cumplir el vuelo nupcial. La efímera no tiene boca y vive únicamente 24 horas para reproducirse. La libélula en la fase adulta vive 36 horas casi dedicadas a la reproducción. La mosca de las flores vive 7 días y se disfraza de abeja para engañar depredadores. La polilla vive 9 días usando solo la energía acumulada en la fase larvaria. La mosca vive 26 días y procesa imágenes mucho más rápido que los humanos. El ácaro vive 32 días y habita polvo y tejidos de forma microscópica. La mariposa vive 34 días y percibe sabores usando sensores en las patas. El mosquito vive 58 días y solo las hembras chupan sangre para los huevos. La pulga vive 88 días y salta cientos de veces su propia altura. El grillo vive 130 días y el ritmo del canto cambia según la temperatura. La mariquita vive 360 días y puede devorar miles de pulgones. La mantis religiosa vive 1 año y la hembra puede devorar al macho tras el apareamiento. La termita vive 380 días y construye torres con ventilación natural. La araña vive 2 años y su telaraña es más resistente que el acero en proporción al peso. El insecto palo vive 2 años y puede regenerar patas para escapar de depredadores. El hámster vive 3 años y sus mejillas pueden duplicar su tamaño al almacenar. El escarabajo vive 3 años y se orienta usando la luz de las estrellas. La rata vive 4 años y tiene dientes que nunca dejan de crecer. El pulpo vive 5 años y tiene 9 centros nerviosos y sangre azul rica en cobre. El caballito de mar vive 6 años y el macho es quien incuba los huevos de las crías. El pez beta vive 7 años y puede respirar aire directamente de la superficie. El camaleón vive 8 años y mueve los ojos de forma independiente en todas direcciones. El escorpión vive 9 años y puede pasar meses enteros sin alimentarse. El hurón vive 10 años y atraviesa cualquier agujero donde quepa su cabeza. El pez eléctrico vive 11 años y puede generar descargas eléctricas muy potentes. El pez globo vive 12 años y posee una toxina extremadamente más letal que el cianuro. El conejillo de Indias vive 13 años y muestra alegría con pequeños saltos. La gallina vive 14 años y reconoce más de 100 rostros diferentes. El conejo vive 15 años y usa las orejas para regular la temperatura corporal. El pato vive 16 años y tiene plumas impermeables que nunca se mojan. El pez payaso vive 17 años y el macho dominante se convierte en hembra del grupo. La capibara vive 19 años y duerme sumergida con la nariz fuera del agua. La oveja vive 20 años y ve hacia atrás sin necesidad de girar la cabeza. El perro vive 21 años y tiene un olfato miles de veces más sensible. El lobo vive 22 años y usa el aullido para reunir y marcar territorio. El león vive 23 años y su rugido puede oírse a kilómetros. El gato vive 24 años y no percibe el sabor dulce por mutación genética. El cerdo vive 25 años y aprende juegos órdenes y hasta usar joysticks. La cabra vive 26 años y sus pupilas garantizan visión panorámica total. El armadillo vive 27 años y posee una armadura ósea cubierta de queratina. La nutria vive 28 años y se toma de la mano con su pareja para no perderse. El pez león vive 29 años y posee espinas venenosas para defensa. El cuervo vive 31 años y reconoce humanos guardando rencor con el tiempo. La cacatúa ninfa vive 32 años y la cresta indica alerta y emoción. El tucán vive 33 años y usa el pico largo para alcanzar frutas. La iguana vive 35 años y posee un tercer ojo en la parte superior de la cabeza. El tigre vive 36 años y hasta su piel es rayada además del pelaje. El oso hormiguero vive 37 años y usa la lengua larga en lugar de dientes. El pingüino vive 38 años y ofrece piedras como petición de apareamiento. El lémur vive 39 años y su nombre significa espíritu de la noche. El halcón vive 41 años y alcanza alta velocidad en el picado de caza. El ciervo vive 42 años y sus astas crecen más rápido que los huesos. El murciélago vive 43 años y es el único mamífero con vuelo ágil. El alce vive 44 años y se sumerge para alimentarse de algas. La pitón vive 46 años y detecta el calor de las presas a distancia. El cisne vive 47 años y posee decenas de miles de plumas.
El dragón de Komodo vive 48 años y detecta carroña a kilómetros. El oso polar vive 49 años y la grasa lo protege en el hielo. El panda gigante vive 50 años y pasa la mitad del día masticando bambú. La foca vive 54 años y usa los bigotes para sentir vibraciones. El águila vive 56 años y ve presas a kilómetros de distancia. La morena vive 58 años y posee un segundo par de mandíbulas. El flamenco vive 60 años y se alimenta filtrando agua cabeza abajo. El gorila vive 62 años y posee huellas dactilares únicas. El delfín vive 64 años y duerme con la mitad del cerebro activa. El rinoceronte vive 66 años y el cuerno crece como las uñas. El hipopótamo vive 68 años y corre más rápido que los humanos. El camello vive 70 años y bebe 100 litros de agua en pocos minutos. La guacamaya vive 72 años y rompe cocos con mandíbulas poderosas. El cocodrilo vive 74 años y cierra la mandíbula con fuerza extrema. El ser humano vive 76 años y transmite conocimiento entre generaciones. El manatí vive 78 años y posee uñas heredadas de ancestros. El elefante vive 80 años y siente vibraciones del suelo con las patas. El tiburón blanco vive 85 años y detecta sangre a largas distancias. La estrella de mar vive 90 años y no tiene cerebro ni sistema sanguíneo. La ballena azul vive 95 años y su lengua pesa como un elefante. El koi vive 105 años y existen registros de individuos aún más antiguos. La langosta vive 110 años y sigue creciendo y volviéndose fértil. La ostra vive 115 años y puede cambiar de género varias veces. El tardígrado vive 120 años y sobrevive al vacío y a la presión extrema. El cangrejo gigante vive 130 años y tiene patas de varios metros. La tortuga gigante vive 140 años y resiste largos periodos sin agua. El erizo de mar vive 150 años y regenera espinas rotas. La ballena de Groenlandia vive 220 años y es el mamífero más longevo. El tiburón de Groenlandia vive 320 años y madura muy tarde. La medusa inmortal vive 1000 años al reiniciar su ciclo celular. El coral vive 4200 años formando colonias animales gigantes. La esponja de mar vive 5300 años filtrando agua sin órganos.